Good morning, guys. Aji morning laga 9:15 te market khulise. Aji la moi date dikhabo apni khan ke, etu first candle ase. I think apni khan sabo pare ase. 9 niche te Tuesday 3:15 hoise etu kali la na. Aji Wednesday 9:15 te market shuru hoise. To etu moi quick scalp kuri kene moi la profit tu moi ekbar dikhai dibo apni khan ke. Aji morning laga moi iman hoi jaise de, 820 rupees, which is more than 5% of my capital. To I am almost done for the day. Moi iman greedy nakuribo. Aro trading te ekta moi hikise ki bilkul greedy nakuribo lage. Apun la capital laga 1-2% paise bole apni ekdam chill out kurina thakibi. Best of the best options ahile hi lobi na. To aji moi la etia time kiman hoise moi apni khan ke dikhai dibo time tu. Etu ase time tu. Sabi, moi la laptop tu, mobile bi biya ase, laptop bi iman bhal nai, mobile bi iman bhal nai. Sabi, ekbar ekbar na. Time tu iman hoise, moi time tu ekbar dikhai dibo yate. Etu ase, olop zoom kuri na sabi, 9:23 hoise. Aro 9:23 te moi laga iman 820 rupees. Etu te 30-40 rupees tax katibo pare takhan. To etu ase de. To apni khan bi hushar thakibi, etu khali profit sai kene easy ase koine paisa dhali kene nakuribi de, hikibole laga tu lage na. Chalo, thik ase. Well, moi apni khan ke dikhai dibo. Actually, moi, sabi etu line moi support resistance, matlab moi la ene moi nije la understanding hisab ekta para moi etu lagai na rakhi thakisile, trade lobole karne, hoile bi moi laga hisab para etia tok aha nai, etu para loa nai. Hoile bi etu la olop age te yate olop trade paisile, to loise, etu para moi laga profit olop increase hoi jaise. Etia 1635 hoi jaise. Actually 2000 plus bi hoisile, hoile bi olop niche jaise, moi kati dise na, 1635 rupees hoi jaise. Chalo, fine, moi profit dekha la tu eku kiba nohoi. Moi ene iman hoise aji la dikhai ase. Moi actually dikhabole la tu, etia tu etu ase. Moi la laptop tu dikhi ase na, rusi para bandi kene. Aro moi niche te dikhabo de, kenika kuri ase. Sorry, last time bi moi dikhai ase na etu. Aji bi etu ase de. Aro etu la niche te ki ase moi dikhabo, sorry. Dikhi ase, etu ice ase. Ice tu pani hoi jaise, morning 9:15 para rakha la ase na. To enika kuri kene kuri ase. Hoile bi eku nohoi. Oi, etia tu moi eku bhal, etu laptop bi bishi purana hoise. Purana ekta uthai kene kuri ase. Manu na chola laga na. To afford kuribo napare. Kile mane moi etia laptop kinise koile bi olop bhal la laptop kinibo lagibo. Aro bhal tu hoile 50-60,000 laga upor te hi ase. Aro 25-30,000 la tu kini kene iman slow hobo aro etu tu ekdam fast la lage, eku kiba bi nai. Etu karne moi eku kuribo napare aro manu khan ke paisa mangi kene enia kura bi kuribole mon nai. Aro moi olop solop kama tu hoile manu la baki di kene aro kile mane moi koise na poila moi dusra business thakise moi la first video te. To etu time te moi olop kiba kuri dise, etu la baki khan terai thaki kene aro ghor manu khan tok biswas nakura hoi jaise. Kile mane etu business te moi olop ulta pulta kuri dia karne na. Hoilebi moi give up kura nai. Obviously, etia bi time ase, moi turn up hobo paribo. To etu karne etu te kuri ase. To apni khan bi kuri ase koile toh bishi be careful para kuribi, bishi greedy nahobi na. Chutu loss kuribi aro para tok profit increase kurile kuribi, enia kuribi aro over greedy bi nahobi. Ami 15,000, 20,000, 30,000 lagai kene moi 10,000, 15,000 kamabo ekbar te. To matching nahoi to na ratio to. To etu khan bi bhabibo lage. Aro etu ase, moi apni khan ke dikhabole mon ja tu sabi. Moi etu condition te hoile bi etia bi give up kura nai. Apni khan bi life te challenge thaki kene, dukh thaki kene, dukh nahobi. Give up nakuribi na. Etu he kobole. Aro aji tu moi kote bi najabo, bohibo. 2 baji tok tu bohibo. Aro etu la piche te bi aro bhal hoise, moi la bhal thik ase koile tu moi aro bi dikhabo apni khan ke na. Aro moi kinika loise etu khan bi dikhabo, ki karne loisile trade, enia hoile apni khan bi bujibo paribo tu na. To de yate aro stop kuribo moi ekbar.